Hello? Kamusta, Razer? Kamusta din? Ano yung hawak mo? Gulay. Ato, gulay, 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 gulay. Everything gulay dito. Ato, melona. Melona ito. Ato, kalabasa. Ato, patatas. Ato, okra. Ato, kamatis. Atos, sibuyas. Ato, bawang. Ato, mais. Ato, kalamansi. Kalamansi. And then, ato, kamote, ato. Ulam ko, ampalaya. Rice. Kanin. Tara, kain tayo.